Hello, Mayor. Yeah. Ay, sumapo rin yung siya. Ay, picture. Picture. Facebook. Kukuhalin sa Fisherman's Ay, Wharf na. Naksaw. Ayaw mo siya. Ay, na po sa Fisherman's Wharf. Business done? Business done. Nagaw na siya yun. Kamay siya yun. Magana yun. Kita doon. Day. Wait. Yeah. Melds. Dari kita. We're always present. Go, perfect attendance. Perfect. Ay, sending pa rin. Happy Margie. Di siya kumibot. Something I can remember. Bata na kita mo, Grace. Kapilya. Pagkakas ko siya. Kasi sino sa gato ni Josiao? Ito mangihi. Mangihi sa akin. Lalaki. Brian. Mainit na. Isa man imurat ha? Wala na dagangan. Ano laki? Lalaki. Ano naman ito kanino? Wow! Naman kita! Elma! Wow! More! Hoy! Gano'n ka na? Busy siya, oh, busy. Kala ko wala ka nakahalin kay. Wala, gid kuya. Ah! Hi! Ana si Eda. Eda! But we need to have a drink. Beautiful house of Lourdes and Frank. Oh my Yasar. God. This is the owner. Hi, Lord. Hi, thank you for coming to California. Oh my God, you made a trip. We are the first guests Yeah, first for guest. today. First guest. I'm the Texan helper. the three beautiful We're helpers. just gonna drink Filipino, right? Let's see. Melon. or here's the sister. virgin. Sagad sila nilita na wala. Ha? Good muscle control sa Melon lang kita, anay. Melon. I don't even know how to make this. Ano kita na isa. Yan, open na nila. Melon na lang ta, anay, kay virgin. Karoon lang ang kwan, temprano pa. Hindi virgin. Grabe, ka-strong ko sa iya mga drinks. Sabi ko, kinaan last lang. At least hindi ka na driver, pwede taglikin ng inom. Nilglit Gani, lang, no? Sabi ko na gano'n, nonso sa basura. Ito talaga katulog, Mel. Kami ka para katulog kita tatulog para may kuha na naman kita bukas, men. Tayo, Ged. San Diyos, Marie. Isa ka lang? Bilong na van kami. And Darlene, Manaya. Si Ipay, Manaya. So let's i-prepare ta, anay, ang kwan. Ano? Nauna ka mo yung aluwa. Nauna ka mo. Hi. Yeah, how you doing? Yeah, my pretty is classmate. They're not listening. Pretty is. Them recommended. Sila pa yun. Di ba lang ka? Kay Idan. Oo, sa New York. Libre yan to. Nasa may munon. Yeah. Let's come on, let's go in the back. Okay,
what do you, I handed a Jackie. I better bring the Jackie out. The Jackie drink. Ang attire ko, tanyos na rin. Ipalong mo na lang. Oh, Dani, no? Mainis ka lang dayon. Lord, may lighter ka, hindi mag-light. I'm so sorry. Basta yun ang light. Mahal. Wala kayo na pulit. There's some food there. You want to start? Ano na evidensya na naman si... Kapila na na, Che. Wala pa na wala ano. Cheers na, Dar. Ano? Parang sa Pilipinas na. Deng, deng, deng. Dahil ang dami ko, no? Wow! Sadakan muna. Sila ang mga bago. Ang mga new arrivals. City ng Makalino. Wow, Sabi ko, pag sobrang ang bango, makalakang na ka mo. Bigay ng inom ko sa bar, tapos Hindi ba, sabi ko ya, that's why nauna pa kami sa mo. I'll change one para din. Ang pagkaon ko lang. tag lang, tag. Pangwaan na picture, kaya pangbutang ka sa may ano. Yan, dapat lang. Tapos, sige, Ano pa, oh? ipapakailan nilin. Nakuhaan ko na ng cake. Nakuhaan ko ng cake. Kuha mo na, Rod. Oo. Galing kuhan. Ano ganyan? Ang may tabo ng iba ng pagkaon. Kaya kung may tabo, hindi. ano, Jen, hindi makita kung anong sulod. Unod. Buksan eh, oo. Buksan eh. Palabok. Palabok. Ano dito yan? Kandiyan sa to nga. Ribs. Dari na lang siguro. Napangwaan ko lang picture. Dari ho, no? Suwikan. Okay, okay. Hi, handsome boy. No, still handsome. Rod, picture lang. Ano ko na, Rodjo? Adi ng grape. May pagkaon ka. Pagkuhaan ko ng picture lang mga pagkaon. Yung grapes. Lukot mo ng kabataan. Wait, are you in now? Ano ko na mo lang? I have a second batch of that. What is this there? Ay, sorry, Len. Paan ko lang yung sarap. I took Uber. Oh, you did? So how much? From the city all the way?